人教精通版3年级下册第1单元 School 学校 Classroom 教室 Textbook 课本 Storybook 故事书 Chinese book 语文书 English book 英语书 Exercise book 练习本 Notebook 笔记本 Desk 书桌 Chair 椅子。喜欢小爱老师双击加个关注，一起来学英语吧。